Käes on teisipäeva hommik. Kõrbes on täna rahulik ilm. Ja eile saime siis nii päevase kui öise litsentsi, et me võime sõita selle siiliga siin öösel ja päeval ja need tähistatakse selliste klepsudega. Ma ei tea, kas siin video peal on näha, aga siin taga on siis sellised klepsud eraldi nii päeva kui öö jaoks. Ja praegu sõidame siis mööda seda kõrbet, ehk siis seda plaiat siin ringi. Ja see süsteem, kuidas me sõidame, on niimoodi, et auto ümber on kogu aeg inimesed, kes kõnnivad. Et siin minu vasakul küljel on Marti, siin olen mina, ees on Eeva ja urgas seal hästi ole praegu näha, ilmselt jääb siin nuka taha on Ivo. Kertu tiirutab siin igaks juhuks seal ümber ringi. Ja meie hardcar on selles mõttes äge, et ta on väga vaikselt liigub, et see diiselmootori häält ei ole praktiliselt üldse kosta. Ta nagu just kui ujuks üle selle kõrbe. Ja kell on praegu umbes 2 päeval. Kohe varsti on päike nagu kõige retsim, nii et siia filmi peale ei ole näha, aga selles mõttes, et ikkagi päris soe on siin. Kohe tundub, et siit tuleb üks piraadilaev. Meie tee on kohtumas piraadilaevaga. Ja et siin päeval on tore tulla neid kunsti installatsioone vaatama, sest noh, päeval on nad ühtemoodi ja öösel teistmoodi. Ja seal keskel ees on siis Burning Man ise, et selle otsas seal üleval. Et sinna päris väga lähedal ei tohi sõita. Seal on üks metallist põhimõtteliselt siis elevant, tegelikult on see mammut isegi, mammuti kuju. Ja see on tehtud päris huvitav viisi. Pärast proovin sinna lähemale jõuda, siis ma näitan teile, kuidas see tehtud on.